Раҫҫее йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма тесе санкцисем кӗртеҫҫӗ-ха. Анчах та ҫак ҫӗршыва чӑрмав кӳмест. Йывӑрлӑх Раҫҫейре шалти производствӑна ӑнӑҫлӑ ӗҫлеттерме май парать. Ҫӗнӗ пасарсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ таварсем сутлӑха тухаҫҫӗ. Республикӑри пӗрлешӳсене те чарусем хӑратмаҫҫӗ. Тепӗр майлӑ ҫӗнӗ майсем туса параҫҫӗ. Нимфа пӗрлешӳре ир пуҫласа каҫчен ҫӗвӗ машинин сасси чарӑнмасть. 34-ӑн тумтир хатӗрлеҫҫӗ. Кашнийӗ хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем касаҫҫӗ, теприсем ҫӗлеҫҫӗ. Пирӗн кунта кашни хӑйӗн ӗҫне, кашни хӑйӗн ӗҫӗ пурнӑҫлать. Эпӗ, тӗслӗхрен, кӗсьесем ҫине молнисем ҫӗлетӗп. Пирӗн кунта ӗҫ питӗ ӑнса пырать. Хӗрарӑмсемпе арҫынсем, ҫул ҫитмен ачасем валли хулӑн тата ҫӳхе спорт формисем, ухутана ҫӳремелле ятарлӑ тум хатӗрлеҫҫӗ ҫӗвӗҫсем. 22 ҫул ӗнтӗ кунти тавар Калининградран пуҫласа Владивосток таран сутлӑха тухать. Кунсерен 800 ытла тумтир склада каять. Ҫӗленсе тухнӑ япаласене эпир тӗрӗслетпӗр, вӗсене ҫӗвӗсене брак ҫине. Кайран пуҫтарса хуратпӑр заказпа. Пирӗн заказсем тӗрлӗ хуларан килеҫҫӗ. Паянхи кун ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Пире санкцисем пусӑрласса хӑрамастпӑр. Хирӗҫре пирӗн умра ҫӗнӗ алӑксем уҫӑласса кӗтетпӗр. Европӑри паллӑ фирмӑсем хӑйсен таварӗсене пирӗн ҫӗршыва яма пӑрахни пӗрре те хӑратмасть кунта ӗҫлекенсене. Хамӑр ҫӗршыва эпир хамӑрах тумлантарма пултаратпӑр. Вӑл ҫара юлмасть, теҫҫӗ ҫӗвӗҫсем. Паллах, чарусем пулни саккассем нумайланасси ҫине витӗм кӳрессине те шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.